Nogo chakhwi chama sai obono chawano sani. Nwng dal se chadi, taisa phan phaiyano. O butua, nwng nano phwrwngsinai. Tamo? Nwng o wansarokni dal chai daily daily hati o bura mokol kotor hwnjakna lachiya da? Sani! Ta chirikhok de! Wngya khe o secret mosilma hai khe mosli rwjakano. Dal tei chakhwi. O kainwino competition khailainai. Nini dal paiya khai bohok phatiwi lengprawi mai ma chanai. Chaya khe? Amrish, bujiye dao eke. Bujiye dao. Sani, nwng Bangla kogo habwi thangkha, phiyaba ang Bangla kok sana rwngya. O butua, nwng ba pura butua siyano ta. Sani! Ta chirikhok de! Wngya khe taisa secret mosiliwi bukungo daireno. Saimankha, tabuk tam sana muchung, sade, sade. Ani mokol kotor phano ang mokol kaham khe nukya. Ang bukung twi se borokno naharo. Nwng belai ano bengaikha. Oi, taisa chakor tikhlaila. Amrish, omo chaya kwlaio. Chaya kwlaio omo. O 2 taka damni chakur bai nwng ano bwthar manglak. Hai phano ang khe nono bwthar mano. Nwng saidi man, bahai khe? O yakno nukha. O yak wngkha 1.5 kilo ni yak. O yak je borokni talkao kwlaio hwnkhe talka phati thango. O haida, o ang kirikha, ang thanga thangkha. Ramula, Ramula, nanna gaun jai singiro.